Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 apharman tirikam amei kesengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang KCS ahin pen pini Chiti niphai 12 arni Hongkram along Rongkhang KCS ahin pen Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 apharman tirikam amei kesengpon. Non kevangji Phre chiklo niphai 10 pen 13 arni an aphan mate ingdeng 32 Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Rongkhang KCS ahin pen tirikam amei sengpon tanglo. Labangso tirikam amei kesengpon along tirikam meiphu anghoi kepekpon MLA barim akehai Dr. Mansing Rongpi, konchungbang Jubindra Rongphar lapen Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along meiphu Ronthiram Kro pen konchungbang Chesong Engleng atum pen chepatirpi ponsi jaimek mesen me-et pen pachunpon. Nelitum ladak kethikpon ajaimek abang lapu henlo. Nelitum Rongkhang havar amei pen non kevangji ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan pini tirikam amei kesengpon amei si kethikpon. Labangso along nanglitum pining Rongkhang havar. Lalo pini labangso tirikam amei kesengpon along abangke nelitum tirikam ameiphu abangke Dr. Mansing Rongpi akehai aphansi pekponlo, lapen dun meiphu abangke Muniram Teron, alangli board chairman akehai aphansi pekponlo, lapen kongchunbang abangke Jubin Rongphar aphansi nelitum pekponlo, lapen ladak dihin labangso along abangke nelitum alangli Khonsing Tokbi aphansi nelitum dak pekpon. Lasi ladak kadokave keklem kedam atum dak pharman amei labangso along ta mate sub committee ladak along dolo, kadokave pen 12 bak a sub committee do. Ladak along nelitum chingki chingvai ponsi labang nelitum pini dak adim aklong lapen kadokave ta pini hotponlo. Lasi Hongkram si non pining la ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon abangke Hongkram Adorsho arongsopi alongsi bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke talon ponpo. Labangke nelitum nithom, niphai 10 abangke nelitum reception mate kedeng arani lo, lapen ke 11, 12, 13 ansi nelitum pajut ponpo. Kachiningri ponji abang lalo, havar amei pen nelitum kedamji lapen aniphai kadokave ta chesik ponlo, Terang atum pensi dak alir alon piji lapen alanglitum si chepatiji, Terang atum along abang nelitum non kevangji, la Bhomkuru mate Urmi arni malom pensi nelitum, ilitum dak Rongkhang havar amei along jutang apharman aphan jongsi ilitum angsong karludunji aphan jongsi ilitum klem nangji pulo tangte dak bidi sore jakong horang, bidi sar sore sar atum pen chingki chingvai dam apot pen ilitum non la ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke nelitum alir alon pi pen nelitum pachun ponpo pusi chesik. Lalo Terang atum aphan isi aphan isi labangso abangke nelitum Terang 12 dodak. Terang 12 pen kedamtang Terang 10 an ke nangdunlo, Terang hini abang alanglitum asapso pini dihin alen katora dokok pu amatsi nangdun longledetlo sitame pining abangke la Terang 12 ta kapavang peji aphan nelitum la havar amei abitung pen nelitum damsi alanglitum aphan pavang eji aphan nelitum bor-i ponpo, lapen ke alanglitum aphan nelitum kipi la seke sek un an ke nelitum alanglitum aphan, tirikam amei atum pen chingvai pen nelitum alanglitum la kaseke sek abang dorde phophe dihin abang nelitum kerap unji apharman aphan chechak ke pan chechak che pusitame asapso ta aningkanvang kipi ateng abang nelitum kipi unji apharman aphan abang bor-i ponpo pusi nelitum chesik ponlo, lapen ke alanglitum aphan dak alir alon apharman aphan pusitame ilitum alanglitum aphan la Terang kedo ahem pen kadokave dak alanglitum aphan la selfie mate alanglitum la a selfie point abangke nelitum Terang team atum aphan ta nelitum thik pi ponji pusi alanglitum si labangso Terang pen laso selfie point ke 12 do, 12 ta dopo, lapen 12 along alanglitum aphan nelitum la music light lo mate jilik milik ahormu nelitum isi isi thik pon pipo, lapen laso thik pipon abangke kadokave dak abangke alanglitum si chepang-e pon nangpo la Terang atum si un an abangke. Lalo. West Karbi Anglong Baithalangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.